Omo khe chini Dadu Twisani warrior rok. Phela kailai tongo se tabuk. Boni Gochomni bazaro phela kailai tonglaio iko. Oro khe chini district ni khoroksa member logi rwino phela kai tongo. Chini district ni secretary, chini sir Omol. Yang tei borok kwbangma iko. Boni Gochomni bazar lai khe tabuk chwng Khairpur thangmani bridge gana sokphaijak. Oro phela kai tonglaio chini Tipra Mothani flag, ni habe bana. Bwskangni chobano naisigwi chwng joto thansa khe Dadu Twisani warrior rok kai tonglaio iko. Chini hano twi chwng Tei hambai chini warrior rokno.